Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Meselü'l-lezîne yunfiqûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sunbuletin mi'etu habbeh. Vallâhu yudâifu limen yeşâ, vallâhu vâsi'un alîm. Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan Allahnıñ adınen. İşte şeriat noqta-i nazarından vaqıf ne demek? Vaqıf bu sıñırlamaları olğan taşına bilir ya da taşınmaz mallar. Olar satılmaz, miras ya da ediye olaraq berilmez. Bu mülkniñ faydasını vaqıf olaraq berilgen taraf çıqarmağa borclu. Er bir mülkiyetni vaqıf etmek, yani sadaqa olaraq bermek İslâm dininde maqtanılğan areket. Yüce Allah dedi ki, Ancaq dostlarıñızğa bir yahşılıq yapqanız istisnadır. Peyğamberimiz ise salâllahu aleyhi ve sellem şunı buyurdı, İnsan ölgende onıñ bütün amelleri soñuna kele, üç tanesi müstesna, sadaqai cariye, yani devam etken sadaqa, fayda ketirgen ilim, oña dua etken hayırlı evlât. Sadaqa-i cariyani devam etken sadaqa, misal olaraq, ev, topraq, cami içün ayırılğan yer kibi vaqıf etilgen şeyler ola bilir. Mülkiyetni vaqıf olaraq bermek içün şu şartlarğa uymaq zarur, malını vaqıf olaraq bergen hayırseverniñ, yani vaqıf tesisçiniñ sadaqa bermege aqqı olmalı, o yetişken, aqıl baliğ ve malnıñ saibi olmalı. Malnı vaqıf olaraq qabul etken tarafnıñ bu vaqıfnı almağa ve işletmege aqqı olmalı. Eger de alğan taraf kim olğanı kesen-kesen belgilenmese, o zaman mülkiyet sevaplı işlerni yapmağa aqqı olğan birisine teslim etilmeli. İslâm dini boyunca yasaq olunğan işlerni yapqan müessiselerge mülkiyetni vaqıf olaraq teslim etmege mümkün degil. Malnıñ vaqıf olaraq berilmesi ya sözlü ya da yazılı şekilde açıq ifadelernen tasdiq etilmeli. Misal. Vaqıf olaraq berem ya da feda etem yahut teslim etem. Vaqıf olaraq berilgen mal, ondan elde etilgen kâr, fayda, bereket, mahsul paylaşqan soñ saqlanmalı, yani bu ev, topraq ya da buña oşağan mülkiyet ola bilir. Tek bir kere qullanğan mallar ise, misal içün, aş, güzel qoqular velâhre, vaqıf olaraq berilmez. O feda etilir ve bunıñ adı sadaqa olur. Bazı qaideler. Vaqıf tesis etilgende al, keyfiyet, vaqıt kibi talap ve şartlar mıtlaqa yerine ketirilmeli. Vaqıfnıñ tesis etilgeni onıñ ilânı ya da devir teslimi vaqıtından itibaren sayıla. Bundan soñra vaqıf malını lâğu etmek, satmaq, ediye etmek yasaqtır. Vaqıf olaraq berilgen mülkiyetni ileride onı işletmege ve ondan faydalanmağa çare qalmasa, ancaq başqa bir vaqıfnı tesis etmek içün satmağa mümkündür. Eger de artqaç paralar qalsa, olarnı ya caminiñ ihtiyaclarını qarşılamaq içün bermek, ya da fuqare ve muhtac insalarğa dağıtmaq kerek. Vaqıf nümünesi. Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan Allahnıñ adınen. Tam hamd ve maqtav ancaq Allahqa mahsustır. İşbu vesiqa ile baba adı adı şaatlıq ve tasdıq etmekte ki, o, öz mülkiyetini vaqıfqa teslim eterek, özüne ait bu mülkiyet üzerine saiplik ve qullanma aqqı olıp, aynı zamanda vaqıf tesis etüv ilânı dahi iç bir üçünci şahısnıñ bir de bir iddiası olmağan mezkür mülkiyet ile bu vaqıfnı tesis etti. Ve nesilden nesilge temeli ve asırdan asırğa quveti saqlanıp kelgen şu vaqıfnıñ müddet şartı yoqtır ve o, vaqıt ile deñişmeycektir. Böyle surette vaqıf tesisçisi, baba adı adı, Allah ondan razı olsun, şu mülkiyetni vaqıf olaraq bu dünya ve onıñ üzerinde bulunğanlar Allahqa miras olaraq qalacaq zamanğa qadar müddetsiz qullanuvğa berdi, çünki Allah mirasçılarnıñ eñ hayırlısıdır. Teslim olunğan mal musulman cemiyetiniñ vaqıfı sıfatını qazandı. İç bir kimseniñ onı fetva ile, şura qararı ile yahut başqa bir areket ile vastalı ya da vastasız şekilde lâğu etmege, deñiştirmege, keçersiz ya da bozuq ilân etmege aqqı yoq. Bu vaqıfnı yoq etken, oña qast etken er bir insan öz aleyhinde Allahnıñ yardımı ve destegi çağırğan birisi olacaq. Fuqarelik, yoqsullıq, büyük musibet ve zillet kününde zorbacı zalımlarnıñ mazaretleri fayda ketirmegen, olar lânet etilgen ve olar içün eñ yaramay yer azırlanğan künde o öz areketleri sebebinden Allahnıñ ögünde cevap berecek. Tarih, imza. Devamı bar.